si pilo. Sukti chiri ko-an lo nang mon? Mane, laso ahut abang, chukti abang laso ahut monit ta la-an ave mati. Amatsi, ahok lo, ahok si ke chethan dak memu. Hala mo pen la kene along to ke mane alongle abang nambek abang neli abang Garo lo. Garo lo. Mane, Paresh Sangma. Paresh Sangma. Paresh Sangma. Paresh Sangma. Komantu aningkan lo nam ke? La 92 aphrang lo namdun? 92 aphrang. 90. Mane 80, 90. 86 malom, malom. 86 lo dei, 86. Anke namdunlo. Nang halaso nang ta lang patta do dei. Patta do. Oh. Patta do kan. Halaso patta pensi nam jarilo. Anke non nang hala pen namdundetlo ke dei. Ke namdundet pen porman ala pelo Paresh Sangma pen namdundet pen patta cheklemlo jalo. Patta do-etlo. Do-etlo. Anke non labangso Parmananda Bhagawat koson mesi nang longle nangkelonglo? Mane aphrang hala, Paresh Sangma hai. Mane Garo atum mati dei. Ahok si chethan dak memu, amat aphrang abang hadak si hem ritlo hai. Amatsi piso chirilo. Amat arloso hem abang juilo. Ma arloso hem abang juilo, dak jo phra ma kum jo, hala wala aphi. Amat nelitum bhari jirpo lo pulo hai. Mane inglong besi therap dingrap. Amatsi ai ko pu, Bihari atum ta nephan, adhi chukti ta pipi pipe pe le nang chirai jenu, mane nephan le nang poisa le nang pleng thuno pu ajatlo hai. Ma chingki chethanlo, amatsi hala latum aphan abang adhi chukti si kipi. Latum aphan? Latum aphan. Kejor kali bo? Kejor kali. Oh. Amatsi ili ke Garo pen Karbi pu ke isi terbe hijalo mati. Ingrong, ingrong belo. Anke Parmananda Rajbongsi abang ke kheti klem aphan Rajbongsi kali, Bhagat. Oh, Bhagat, Bhagat. Parmananda Bhagat. Bhagat abang ke nang longle si sukti klemlo. Sono bo. Sukti klem ke ningkan komat la sukti klem tang? Non longle cherai det ke la. Sukti mane pini an dolo, ningkan laso longle namdet pen, ningkan kek kri phobak dolo. No, la Amat mane lapu tangho, laben tangho, phosol meme tangho, muk tangho, pu pipedet, pipedet. Nangphan he? Oh, nang sok meme amat nangpipedet. Ning sok meme, amuk meme pu nangpipedet. Oh, lalo, laso nangpipedetlo. Oh. Amat nde non la hem kachikim atum apatta do mante latum? Ave, thangta ave. Parmananda Bhagat apatta ave. Ave. Te nang kaun. Parmananda Bhagat avelo, thilo. Thilo ke dei. Te asomar si non dolo bo. Asomar atum si dochot. Chalo. Te Parmananda Bhagat asomar atum nang case ta chedan bo laso alam aputhak. High Court mane, lo. High Court along chedan abang, Parmananda Bhagat si kechedan, asomar atum chedande. Chedande, amat nang si haidet to bo. Ne si haidetlo. Te laso haidet pen abang ke council atum si order pi pusi birta kelong hai. Lalo. Te council atum nang council along an si bak damlo ma? Mane neli ke kaita halat bomlo. Halaso ahut nang kedam ahut komat EM along lo kedam ke? Non first abang ke, non kopu majong ho aphrang la, kone, Congress a CM he ho. Tuliram lo aphrang ta. Kali, laso Bajong. Tuliram aphrang pen thijok he, Tuliram. Joyram, Joyram Engleng. Joyram Engleng. Joyram Engleng. Laso case kechedan ho Joyram Engleng si, mane chamber along si kephalo hala, Guwahati GG case atum. Mane hatum jirpo atum pensi kecheraplo he. Mane neke Guwahati case dokok apot pu lasi latum, mane, kerapdunlo. Rapdunlo lasi, laso ahut abang ke. Rak pen abang chokdetlo he dei. Amatsi Joyram Engleng abang ke pulo je pressure pilo hala GG case atum. Je kosonlo laso case abang ke pulo amatsi thik Joyram Engleng abang ta thik chamber along. 4 baji apor, 4 baji, 5 baji apor lo he, ani kangsa. Ma chamber along phalo, de apor abe chamber along abang pu chamber along damlo. Ma dam amat, laso chamber along abang direct hala, counsel ukil Guwahati toi mati. Hala aphan karjulo. Te komatlo tangte lahai ke, hen ten pulo amatsi bangsi pino ne kechingki he. Amatsi ha aphi abang ke, mane laso case abang ke, nelitum si haidetlo. Haidetlo. Oh, hai.